Assalamualaikum and hello guys. Isa di sini dari MyZone Tech, and today I have an amazing video that I want to share with all of you today. Hari ini kita akan buat video top 5 best tech in 2020. List 5 gadget ataupun tech ini adalah personal opinion aku yang aku rasa mantap dan berbaloi untuk kita spend duit kita. Untuk top 5 best tech ni dia random, dia tak semestinya smartphone ataupun komputer saja, dia just random gadget that I feel the best value for your money. So kita mulakan dengan list yang pertama, Huawei MateBook D15. Bagi aku laptop budget ini sangat mantap. Dijual dengan harga yang sangat murah, lebih kurang dalam harga RM2,500 untuk base spec. Tapi base spec dia pun sudah power sebenarnya. Dia didatangkan dengan AMD Ryzen 5 3500U mobile processor, which is already a very powerful processor from AMD, way more powerful than Intel based processor. Radeon Vega 8 graphic, 8GB of RAM, 256GB of SSD with expandable option for 1TB of HDD. Design dia memang cantik, ala-ala Apple macam tu, Apple MacBook, dan sangat cun bagi aku Huawei MateBook D15. Kalau tengok ni, dia design slim bezel, hidden webcam. Walaupun hidden webcam dia di location yang tak berapa nak cun lah orang cakap, tapi still lah, option yang dibagi ni memang terbaik lah bagi aku. Kita ada fingerprint reader untuk quick access, dan overall dia punya build quality dia, performance dia bagi aku sangat berbaloi dan sangat murah untuk apa yang ditawarkan. Okey, dengan gadget yang kedua inilah gadget yang sudah aku pakai lebih kurang dalam 3 ataupun 4 bulan, dan performance dia boleh aku katakan tak terlalu mantap seperti yang paling power ataupun flagship, tapi tak terlalu lemah. Dia just cukup-cukup, tapi still harga dia sangat-sangat berbaloi dan affordable. Gadget yang aku masukkan ialah smartphone daripada Poco X3 NFC, atau lebih aku prefer untuk panggil the ultimate budget killer smartphone. Harga dia sangat-sangat murah, lebih kurang dalam 800 hingga 900 ringgit, tapi specs yang ditawarkan sangat menarik bagi aku. Dia datangkan dengan prosesor Snapdragon 732G, 6GB of RAM, 64GB of ROM. Kita boleh expand dia punya external storage menggunakan SD card. Kita ada 120Hz display refresh rate. Dia punya kamera bagi aku mantap, quad kamera, tapi dua lagi iaitu dia punya depth sensor dengan macro boleh dikatakan sebagai sampah lah, memang tak berguna. Tapi dia punya main kamera dengan wide angle dia bagi aku antara one of the best camera for a budget killer phone. For a budget smartphone, it produce one of the best image quality that you can expect at this price range. Bateri dia sangat tahan lama. Size 5160 bagi aku sebagai tak ada heavy use, tapi tak ada terlalu light use, just casual use with social media and video watching, video content. Aku boleh pakai daripada 100%, boleh tahan full one day and a half maybe. And the third gadget that I want to talk about is also a smartphone, but this one is a bit more interesting. Xiaomi Mi 10T Pro. Okay, Xiaomi Mi 10T Pro ni bagi aku ialah satu phone yang aku tak expect boleh keluar dengan spesifikasi yang dia offer dan dalam harga yang sangat murah bagi aku. Okey, mari aku cuba terangkan. Xiaomi Mi 10T Pro ditawarkan dengan Snapdragon 865, iaitu Snapdragon flagship lah senang cakap. Prosesor flagship, RAM 8GB RAM, 128GB of ROM. So spec wise kita boleh katakan dia dalam kategori flagship. Memang kategori flagship pun sebenarnya, sebab Snapdragon 865 8GB RAM itu adalah territory flagship. Dia punya display pun memang cun, walaupun bukan OLED display, just IPS LCD, tapi dia didatangkan dengan 144 refresh rate and HDR10 plus display, which is already an amazing display offer at this price range. Harga dia lebih kurang dalam RM2,000. Flagship kita boleh dapat dalam harga RM3,000 ataupun RM4,000, tapi Xiaomi bagi RM2,000 untuk flagship punya specs. So bagi aku sangat berbaloi, dan kamera kualiti dia pun boleh dikatakan sangat bagus. Okay, gadget yang keempat,
tag yang keempat yang bagi aku sangat menarik dan aku suka untuk tahun 2020 iaitu Huawei Watch GT 2e. Okay, Huawei Watch GT dia ada beberapa variant, GT2, GT2 Pro dan GT2e. GT paling mahal ialah GT2 Pro of course, tapi aku tak berapa suka design dia. Aku tak suka design GT2 dan GT2e sebab GT2 dan GT2e dia ada design yang button tu. Yang button ni aku tak berapa nak berkenan sangat. Dia punya yang button kat tepi ni, button kat tepi ni dia bagi aku tak berapa nak cun lah. Aku lagi prefer sleek design. So Huawei Watch GT2e, sleek design for me, a very more interesting look, a more functional look. Harga dia pun sangat berbaloi, RM500, hampir RM500, tapi bateri dia memang tahan lama. Design pun menarik. So itu je lah aku boleh cakap dengan Huawei Watch GT2e. Main reason kenapa aku suka Huawei Watch GT2e selain daripada dia punya specs dia ialah dari segi design. Simple as that. Design dia bagi aku sangat menarik dan the battery dia memang tahan lama. Okay, dan gadget yang kelima, yang terakhir yang aku nak cakap daripada Apple. Of course, we cannot make a top 5 best tech in 2020 without an Apple product inside, right? Tapi apa yang aku nak cakap berkenaan dengan Apple ni bukanlah dia punya flagship iPhone ataupun MacBook dia. Yes, aku tahu iPhone 12 memang power dan aku tahu MacBook Pro dengan M1 processor tu pun memang power dan sangat menarik untuk gadget yang keluar pada tahun 2020. Tapi tech yang aku sangat tertarik daripada Apple untuk tahun 2020 adalah Apple MagSafe Charger. Okay, kenapa bagi aku Apple MagSafe Charger ni lagi menarik berbanding dengan Apple produk yang lain? Senang, dia wireless charger tapi dia didatangkan dengan ciri-ciri magnetik. Siapa yang pernah guna wireless charger dia akan tahu yang untuk kita align dia punya wireless charger dengan phone punya charging spot tu, kadang-kadang dia boleh tak kena dia punya point dia and then charging tak akan masuk. Tapi dengan ciri-ciri magnetik, dia just automatically akan pop, dia akan lekat. So lagi senang untuk kita menggunakan wireless charging ini. Itu je sebenarnya salah satu sebab, main reason kenapa aku sangat suka dengan MagSafe Charger ni ialah ease of use. Dia punya magnet function untuk wireless charging is a very genius features to add for already an existing tech for around 5 years now. Wireless charging dah wujud hampir 5 tahun macam tu, tapi implementation of magnetic properties within the wireless charging for ease of use is a very good move for me. Dan itu adalah top 5 best tech bagi tahun 2020. Ini adalah personal opinion aku. Huawei MateBook D15, Poco X3 NFC, Xiaomi Mi 10T Pro, Huawei Watch GT2e dan Apple MagSafe Charger. Dan just to include one more list, ini adalah bukan top 5 best ataupun best tech in 2020, tapi ini adalah satu je list worst tech trend in 2020, iaitu trend teknologi yang paling aku tak suka pada tahun 2020. Setakat ni baru satu je, tapi aku rasa sampai tahun hadapan pun akan diikuti oleh gergasi-gergasi teknologi yang lain. Okay, worst tech trend in 2020 for me is taking out charging brick out of the box, iaitu mengeluarkan kepala charger daripada kotak. Maksudnya tak include dalam kotak tu sendiri. Sekarang ni trend ni dimulakan oleh Apple, iaitu dengan model iPhone 12. iPhone 12 sekarang tidak didatangkan dengan kepala charger. So dalam iPhone tu hanya ada, dalam iPhone 12 box tu saja ada iPhone 12 dengan dia punya charging cable. Charging brick, iaitu kepala charger dia, tidak didatangkan sekali. Tu kena beli berasingan pada harga beberapa puluh ratus ringgit macam tu. Dan diikuti paling latest iaitu Xiaomi Mi 11 pun mengikuti trend ini. Walaupun Xiaomi Mi 11 ada membagi option sama ada kita mahu dapatkan dengan charging brick ataupun tanpa charging brick. Yes, I realise that the exclusion of including charging brick inside the box is an environmentally conscious move to reduce e-waste, but not all of us is ready for this radical move. So bagi aku, Apple punya strategi untuk automatically taking out the charging brick from the box is a good move environmental wise, but it is a bad move for us consumer because we have to buy the charging brick separately if
we still haven't owned one, I guess. Yeah, but Xiaomi implementation of this strategy is way more forgiving for us consumer, having two options, either wanting to include the charging brick inside the box or without the charging brick. So bagi aku, kita ada pilihan nak kita punya kepala charger tu ataupun tak nak kepala charger. Yang tu bagi aku lagi sesuai lah untuk tahun pertama ni, trend ni. Mungkin kita bagi dalam 2-3 tahun lagi baru kita boleh completely buang kepala charger daripada kotak-kotak smartphone. Tapi buat masa ni bagi aku, at least give us two option, include or exclude the charging brick. So that's it guys for today's video. A very short video, top 5 best tech in 2020. Maybe I will do an update later with another top 5 best tech in 2021 or in this month or another couple of months. So stay tuned for that video guys, and I'll see you in the next video. And don't forget to subscribe, like, comment and share, and I'll see you in the next video. Bye. Peace out.